ТӀебиатдал ашукь я зун, зи ватандин чилел алай, шикил яда ацукьна зун, къацу чӀурун симел алай. Гьуьрметлу тир юлдашар, азиз тир балаяр! Алукьнавай 2017 лагьай йис чи уьлкведа экологиядин месэлайриз кьетӀен фикир гудай йис яз малумарнава. Алай вахтунда чи гуьрчег тӀебиат, чи чилин михьивал гьи гьалда аватӀа чир хьун патал куь фикирдиз къе важиблу мярекат гъиз кӀанзава. Буюр, яб акала. Экологиядин йис хьун малумарунихъ важиблу метлеб ава. ТӀебиат хуьн, инсаниятдиз тӀебиатдихъ галаз авай рафтарвилерин дережа лайихлу чкадал хуьн герек яз гьисабзава. Амма гьамиша икӀ жезвач. Чи арада тӀебиатдиз инад кьазвай дуьшуьшар тӀимил жезвач. Экология чан алай шейэриз ва абурун кӀватӀалриз сад-садахъ ва элкъвена кьунвай тӀебиатдихъ галаз авай алакъалувилин гьакъиндай тир илим я. Тестикьарнавайвал, алай девирда чи алимри гзаф къалабулухвал акатнава, вучиз лагьайтӀа бязи гьайванар, набататар, тамарин тарарин кьадар чи чилин дараматдал югъ-йикъандавай тӀимил жезва. Шаз амай, къаварал къвез ацукьзавай вили лифер, чӀулав нуькӀвер, чубарукар къе лап тӀимил аквазма. ВацӀар, хуьлер чиркин хьанва, балугъар рекьизва. Чи гьукуматда бязи гьайванар, къушар, набататар яру ктабра гьатнава. Эгер гуьрчег тӀебиат, чилин михьивал, михьи гьава тахьайтӀа, чахъ сагъламвални жедач. Руьгь сагъар тавунмаз беден сагъламариз жедач лугьудай бубайрин мисал ава. Мукьвал-мукьвал дегиш жезвай и четин ва мураккаб вядеда чи вири халкьарихъ галаз хьиз, лезги халкьдихъни вичин тӀвалар-квалар, гьелиз тахьанвай ва гьелиз четинзавай месэлаяр гзаф ава. Чун бегьерлу, девлетлу чилерал яшамиш жезва, жуван эсилдин гьалал чилерал. Ша чна гъил гъиле кьуна, сад-садаз куьмек гана, и четин ва баркаллу везифаяр, мурадар кьиле тухун. Ша и кардик чна вирида жуван саваблу пайни кутун. Михьивал — им инсаниятдин кьилин важиблу кӀвалах я. Михьивал — им инсаниятдин сагъламвал я. Вири цуьквер ахварик кваз, гъуьргъуьрдин цуьк уях я вун. Кваз кьадачир къай, мекь, аяз, тӀебиатдин дамах я вун. Чи гуьгьуьлар шадзавайбур цуьквер я, мулдин цуьквер, къизил гуьлле, сиренар, атирдини чукӀуриз вуч иер я, гузва абуру къе чӀижери теменар. Вири цуьквер гьевес я чи викӀерин, къуй абур гьар са камуна аваз хьуй. Къерехарни безетмишрай рекьерин, ислягь экуь девирдикай рахаз хьуй. Инсанвал киледалди, зирбадалди ацумиз жедай затӀ туш. Бязибурун нефс кӀан квачир океан хьиз я. Чун элкъвена кьунвай тӀебиатдив къадирлувилелди эгечӀ тавунин нетижада инсаниятди вичи вич къирмаждайди бязибуру рикӀелай алудзава. Чилин шар, тӀебиат вилин нини хьиз хуьн, адахъ къадирлувилелди эгечӀун чи буржи я. ТӀебиат чиркинарун — им уьмуьр куьруь авун лагьай чӀал я. Инсанди Вич дуьньядал пайда хьайидалай инихъ чӀурар, ятарни чиркинарзава. КӀамар, вацӀар, вирер, къубуяр зирзибил гадарнавай чкайриз элкъуьрнава. Булахар чи накъвар я, лагьанай чӀехи алим Ньютона. Абуруз пагьливандини икрамда лугьуда. Чун яшамиш жезвай чка элкъуьрна Абу-Кевсер булахри кьунва. Месела яз, Латар булах, Къазан булах, КӀелед булах, Кпулцин булах ва масабур. Гьайиф хьи, вири булахрал сад хьиз чан аламукьзавач. Бязи булахар чумбурра гьатна, алай чкани чир жезмачиз кьурана куьтягь жезва. Гуьрчег КӀелед булахдикай гьич са ван-сесни амач. Къейдзавайвал, гьар йисуз тӀебиат амукьайри ва маса зиянлу шейэри чиркинарзава. Талукь тир серенжемар вахтунда кьабул тавуртӀа, абур себеб яз гьар жуьредин азарар пайда жезва. Агьалийри чеб яшамиш жезвай чка, гьаят, хуьр-кӀвал михьидаказ хуьн тӀебиатдиз зиян тагунин эвелимжи шартӀарикай сад я. Михьивал женнетдай атай затӀ я гьавайда лугьузвач. Вун зи фу я, ядни я зи, зи зул, зи кьуьд, гадни я зи. Заз нур гузвай гуьзгуь масан, зи лезги чил, лезги ватан. И тар алай чкадал алайди язва дикий каштан конский. Идаз каштан конский лагьанвайди я, вучиз лагьайтӀа идан емишар незвайди я гзаф вахтара балкӀанри. Гьадалай тирни идан емишари тӀуьрла, ихьтин балкӀанрин хъсан къуват кхьизвайди я. Туьрквери ишлемишзавай тарар я им, переход ийидайла хьиз, маса чкайриз фидайла походриз. Ахпа гьадалай гъейри азарризни, балкӀандин жезвай гьар жуьре азарриз идакай ийизва мазар, ийизва ихьтин настойкаяр, куьмек гузва инсанриз идан расширение вен авайла варикоз болезньдиз. Куьне гьадалай гъейри и кровотечение акъвазарзава тарцин. И тарцин родина язва, значит, ана встречаться жезвайди, Балканский полуостров жезвайди я, Черногория, Сербияда авайди я. Ну, и тарцин яш еке я, гзаф яш ава идаз, вучиз лагьайтӀа, гьич тахьайтӀа 8 метрни 20 сантиметр идан толщинада, им са шумуд виш сан тар я инал алаз цӀи. Идалай гъейри лугьуз жеда хъсан медоносный тар я чижериз. Идалай гъейри мад лугьуз жеда чаз къарт-устӀарриз хъсан кӀарас я, хъуьтуьл кӀарас я, цӀалцӀам кӀарас я, ишлемишзавайди я. И адан тарцин цуьквер, и тарцин пешер, и тарцин кара ишлемишзавайди я медицинада, восточный медицинада гьар жуьре кӀвалахар ийидайла. Идакай заз лугьуз кӀанзава, цӀинин йис язва год экологии. Год экологии лагьайла, им, значит, чна фикир кӀанда гьар са касди, гьам хуьре, гьам куьчеда, гьам районда, республикада, вири чкайра сад физва жуьреба-жуьре мярекатар. На школайра физва викторинаяр, кхьизва сочиненияр, язва хъсан рисункаяр, Наша планета лагьана хьизди. ГьакӀ хьайила чна вирибуру регъуь кьуна хьизди, кӀвалахна кӀанда, значит, чи природа, чи тӀебиат хъсан хьун патахъай, гьам не только тарар патахъай ва ци инал алай цин патахъай, чи яд михьиз хьана кӀанда, тарар акӀурна кӀанда, чи район чна хъсандиз къацувилихъ элкъуьрна кӀанда. Идахъ галаз сад хьиз алай вахтунда райондин Нариман Шамсудиновични еке кӀвалах тухузва, квез акуна, инал алай ЦӀийи хуьре элкъуьрзавай парк создавать авунвайди. Ну, лугьун герек хьайила, кӀвалахар хъсан я, но идахъ галаз чими кӀвалахарни амазма чи арада, вучиз лагьайтӀа ихьтин чка аваз, са хъсан чка ава Расулова дачадин агъа. Гьаниз фейила са Расулова дачадиз, са чкал къвена къад акуртӀа, вири мусор гадарна, михьи тийиз, къацӀана, гьана халкьар къвенизва, фуннизва чпиз инал, ялнизва, алай шейэр тун хьиз, баклашкаяр хьуй, чарар хьуй, консервный банкаяр хьуй, тун хьизди лап къацӀувилиз элкъуьрнава. ГьакӀ хьайила хуьруьн, заз тӀалабиз кӀанда чи районда авай инсанривай, чи инсанривай лагьана хьизди, гьар са касди вичелай алай чун хьиз хьана кӀанда. Хъсан кӀвалах я, чна тухвайтӀа конкурсни цӀинин са год экологиядихъ связанный яз. Значит, гьа амуртӀа, тухвайтӀа хъсан лучшая улица, лучшее село, примерно хьизди, районда, ахпа лучший двор, примерно, инсанрин, гьакӀ авуртӀа чна амукьна кӀанда. Идахъ гъейри сад хьизди аял экологиядихъ, тӀебиатдихъ галаз чна вердишарна кӀанда яслидамаз, вучиз лагьайтӀа эгер чна яслидамаз аялдиз и тӀебиатдикай элкъведай къайдада, тӀебиатдиз вуч шей тӀебиат, гьикӀ хьана кӀандатӀа, вуч авуна кӀандатӀа чирайтӀа хьизди, гьа аялдиз хъсан тербияни жеда, Гьада кхьейила, гьахьтин хъсан, акьуллу аял жеда гьахьтин аялдикай. Бязи вахтара чи аялриз гьахьтин кӀвалахар чизвач. Къимет чна зегьмет чӀугвада, къенлай кьулухъ хьизди, экологиядин тарсар чна тухузвай школада. Гена хъсан-хъсан тухуда, и, значит, и тӀебиатдиз чна еке фикирни гуда, вучиз лагьайтӀа тӀебиат чун хуьзвайди. Ихьтин са выражение авайди, тӀебиат чавай гьужум жеда чавай. Вучиз лагьайтӀа тӀебиат лугьузва хьи, эгер завай куьне са сефер кьиса захчуртӀа лугьузва, примерно, зал гьужум, за квай ирид сеферда ахчуда лугьузва, вучиз лагьайтӀа квез аквазва, тӀебиат хвена кӀанзавач. Вучиз лагьайтӀа чун халкь, инсанар тӀебиатдин са гъвечӀи хьтин хел я. Чун адахъ галаз дуствалди, дуст хьана, тӀебиатдихъ галаз куьмек хьана, гьакӀ яшамиш хьана кӀанда. Ну, тӀебиат садан къецел хьайи шей туш, садан, са касдин, са пачагьдин хьайи туш, гьакӀ ма тӀебиатдиз чна къуллугъна кӀанда, хвена кӀанда чи тӀебиат. За ви тариф гьикӀ ийидач, виш йисарин шабалтдин тар, СтӀалрин са дереда гьатнава къе ви гуьзел тӀвар. Зун ашукь я ви къаматдал, вуна хъвазвай шуьрбетдин цал, хилел хьайи кили емиш, хьанач чавай ийиз дадмиш. Гьар пакамахъ бубадал хьиз, патав къвез вал алукьзава, ви хилера къекъвезвай гар чи нефесдихъ галукьзава. Яд уьлкведин шабалтдин тар, чи дереда авач ви тай, гатфарин шагьвардал къугъваз, гьикьван гуда вуна чаз наз. Латар кӀамун кьилел хипер гвайбуруз, гьуьндуьшкаяр хуьзвайбуруз мукьвал-мукьвал са яш хьанвай дишегьли ацукьнаваз аквадай. Чин тийидайбуру, яраб и дишегьли вуж ятӀа лугьуз жедай. Чидайбуру дишегьлидивай хабар кьурла, ихьтин жаваб гудай: Валлагь, чан вахар, синфизри чинай хипер хтанвач, зун гьабурун гуьгъуьниз атанва, лагьай жаваб жагъидай. Чи дереда латар кӀам тийижир кас лап тӀимил я. Йикъарикай са юкъуз зун жуван кицӀни галаз гъуьрчез экъечӀнавай. Инсанри лугьузвайвал, Айна баде гьа и гуьнедин кьилел ацукьнаваз хьана. Зун адан патав агатна. Салам алейк, Айна баде, им вун яни? Хийир-хабар, вун иниз акъатнава ман? Ва алейкум салам, чан хва, ша ацукь, ял я жуваз. Зун, чан хва, и чкайрихъ вил хьайила къвезвайди я. Ваз аквазвани, агъа латар? ГъвечӀи вахтунда чуниз мукьвал-мукьвал къведай. Хуьряй иниз чун кӀвачи-кӀвачи цӀегьер хьиз, хкадариз-хкадариз, гьикӀ агакьнатӀани чин тийиз атана акъатдай. Хуьруьвай и чка кьван яргъани туш. Вучиз иниз къвезвай лагьана хабар кьуртӀа, чна вичини нубатда авай бубадиз нисини тӀуьн тухузвайди тир. ТӀуьн тухун чаз багьна тир. Къугъвана-къугъвана, ахпа чун нянихъ санал хиперихъ галаз кӀвализ хъфидай. Латар пӀир, женнетдин багъ, Абукевсер яд авахьзавай чкадилай низ хъфиз кӀан жеда? Гила, чан хва, ваз за са ихтилат ахъайин. Ваз аквазвани, агъа Шабалтдин тар? Йикъарикай са гатун юкъуз чун Шабалтдин тарцин кӀаник къугъвазвай. Садлагьана и таран са пад чалди аватна. Чун хилерин арада гьатна. Ял ягъиз ацукьнавай итимривай гьарай акъатна. Чалди чукурна. Чал лагьайтӀа, гьич садани са кьатӀни хьанвачир. Ихьтин михьи чкайра къугъвазвайди туш лагьана чун ягъахъ дугурна. Пагь, гьикьван хъсан вахтар тир аял вахтар! А вахтара чӀехида лагьай гафуниз яб гудай, сада-садаз гьуьрмет ийидай. Гила вуч хьанва? Бубайрин девирдалай пӀир кичӀеван тахьана кукӀварна. Халкьдин куьмекдалди эцигай мискӀин залум ксари цӀай яна кана. Гьайиф хьи, и гуьзел яйлахар гьар са касдиз себеб жезвай чладин тар. Зун, чан хва, гьар и чкаяр рикӀел атайла, зун инал къвезва. За пӀирехъ элкъвена са Ясин кӀелзава. Аллагьдивай чӀуру фикир алай инсанривай гъил къачун тӀалабзава. Заз чидайвал, ата-бубайри эцигай чкаяр чна чӀурун дуьз туш. Дуьз лугьузвани за? Эхь, Айна баде. Амма ихтилатар мад сеферда атайла за ваз ахъайда. Гила, чан хва, зун хъфида. ТӀебиатдал рикӀ алай инсан нивай акъвазриз жеда? Хъсан хьурай халкь, зи эвел, зи гележег, лугьузва чан Сажидина СтӀалви. Халкь паталди чӀугвада за даим женг, багьавиляй гьар са къван са кӀалви. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу инал атанвай инсанар ва мугьманар, къе чун атанвай и макан, им женнетдин макан я. Эгер дуьньядал, дуьньядин винел женнет алатӀа, и чка женнетдай гьисабиз жеда. Вучиз за икӀ лугьузва? Чун тӀебиатдихъ галаз са хизан я. ТӀебиатди чун хуьзва. ГьикӀ хуьзва? Чна къачузвай михьи нефес и тарарин пешери чаз багъишзавайди я. И тарари гузвай яр-емиш чун паталди халкьнавайди я. И тарари гьава михьи авурди хьиз, хъсан серин гузвайди я. Гьа са вахтунда ина виниз лугьузвай тир булахрин там. Гьинва булахар? Гьинва там? Вуч хьана лагьайтӀа, там за кӀантӀна, там атӀайди хьиз булахар кьурана. И гуьзел латарин маканда и хъсан Абукесердин яд, им латар аваз гъанвайди я, къванцин турбаяр аваз, гьакӀ латар ганвайди я, и яд чун паталди гъанвайди я. За гъвечӀи хьтин тарихдикай рахан, атӀа дегь заманайрилай инихъ, ина исятда Кьасумхуьрел физвай рехъ авай тушир. Абур михьиз там тир. Инсанри тама хуьр кутаз жезвачир, цӀаяр къвезвай, начагъ жезвай, гьабур гьакӀ хьайила, экъечӀна кӀунтӀарал, синерал кӀвалер авунвайди я. Гьукуматар дегиш жез, дегиш жез, ахпа я ана атӀана рехъ кудайди. Гьа са вахтунда ана рехъ жедалди Тимурленг, Надир шагь атанвай дере я им, ана къвезвай тир виналди. И ЦӀуру Шабалтдин тар, идаз платан лугьузва, пешериз килигна, и тараз такур аламат авач. И тарахъ авазва 822 йисалай артухан яш. ГьикӀ лагьайтӀа, заз акуна чи районда Нариман Шамсудинович хтайдалай гуьгъуьниз къайгъударвал ийизваз, адан эцигри къавахар аваз, гьадан патахъай делегация атайла, а таран 300 йисалай виниз тир, 300 йисалай артух тир. За гьа атай Москвадай атай делегациядиз лагьана, чахъ 800 йисалай артухан тар ава. Абуру къведа лагьай тир. Гьукуматдин кӀвалахар квез аквазва, пулдин дарвал, еке тир комиссияр къвезвай тир ийиз, атӀа тар ачухайди хьиз. Абуру заз лагьана, ракъурна анкета, Сажидин муаллим лагьана, метрни 30 сантиметрдин тандилай виниз, гьанлай алцума шумуд метр алатӀа. Гьа вахтунда алцумайла 822 сантиметр ала и тарал. И тарахъ еке тир метлеб ава. И тара мумкин тир лап авуни кӀунтӀалай хкаж хьун. Ну, и биологиядин муаллимриз хъсан чида, тарарин дувулри яд насосдал хьиз качатзавайди кукӀваз. И дувулрай акъатзавач вини кьилиз акъудиз, гьакӀ хьайила кьакьан-кьакьан хьайи кукӀвар яд бес тахьайла кьураз ярх жезва, им гьяркьуьвилихъди физва. И таракай за кхьена ракъурай материалдал решение сертификационной комиссии: настоящим решением удостоверяется, что дерево дикий каштан, произрастающее в Республике Дагестан, селе Нашагастан Сулейман-Стальского района, внесено в реестр старовозрастных деревьев России. Под номером анкеты 196 заявитель Саидгасанов Сажидин лагьана заз рахкурнава сертификат. Ихьтин сертификат Нариман Шамсудиновичаз рахкурнава Нуьцуьгърин таракай. Гьелбетда, цӀинин йис Россиядин Федерациядин президент Путина Владимир Владимировича экологиядин йис яз гьисабнаваз, чаз аквазва хьи, ина еке тир кӀвалахар физва, гуьрчег вилер физва. Зи пландик квазва, за Нариман Шамсудиновичаз лагьайди я, и латарин тар са жуьреда ракьун чахчахра туна, инал и ганвай сертификатдин шикилни алаз, инал рамка жен, атайбуруз им, чахъ ихьтин зурба тир дережада авай таравална. Им чаз аквазва хьи, 822 йис, им 12 лагьай асирдин векил я. Идаз 12 лагьай 100 йисалай инихъ, иниз атай чун гьикӀ аквазватӀа, идалай вилик атайбурни аквада, за умудда, зун ягъазва гьа кардихъ, чи жемятди и тар вилин нене хьиз хуьда, вучиз лагьайтӀа чавай кӀанзавайди чеб хуьн я. Чна адаз фу гузвай туш, чна адаз яд гузвай туш. Вири чпи ийизвайди я, ну чна адаз зиян тагун, чна адаз чӀуру кӀвалах тавун, им чи патай Аллагьдизни тӀуван къведай кӀвалах я, инсанризни. Гьар са лугьузвайди я, къелем акӀурайла, гьа къелемдиз еке тир гьуьрмет ава. Ада Германияда тамар авачиз закӀанзавай вахтунда гьабуру акъуднавай ахьтин постановление, жегьилри мехъерикай чӀавуз кьведа са тар акӀурин, гьа тарцихъ чеб кьуьзуь жедалди гелкъвен. Ну ибур гила ам гужуналди авур кӀвалах я. Им гила чаз чизва хьи, тӀебиат вичи ганвай бахт, чна им гьуьрметдивди хвена кӀанда. Тарарин гьуьжетунар. Йикъарикай са юкъуз фад къарагъна, Керим буба вичин багъдиз экъечӀна. Тарарин ван галукьайла япарихъ, мукъуфдивди абурухъ яб гуз эгечӀна. Вуж ятӀа тек экъечӀдайди зи вилик? Къаркъу тара вичин хилер юзурна. Лагь куьне заз, къуват кватӀа, ни гъилик? Зи емишар кӀватӀиз жедач зурзурна. Яру хъуькъвер алай гуьрчег пӀинияр назикдаказ кьил хкажна килигна. Гатфар вацра ацӀурна хьиз синияр, чун суфрадал жезва хилер гилигна. За ийидач къе куь вилик зи тариф, женнет багъдин емишалда гугърияр. КӀаник кӀвахьай куьлуь-шуьлуь къвез гьайиф, тухар жедач салаз атай угърияр. Ичин тарни милиз хъуьрез рахана. Зун кукӀвал кьван кьунва михьи цуькведи, рахазвай туш чакай садни гьич хана. Зи емишар незва вири уьлкведи. Дадмишнани садра кьванни зи чуьхвер? Лугьуз са тар дамах гваз кӀвачел алай. Ракъини нур галукьайла зи хквер, хважамжамдиз ухшар жеда цел алай. Садлагьана ахварай кват хьайид хьиз, шуьмягъ тарци вичин сесни акъудна. И бахчадин сергьят гвайбур къачун я, чун кьве багъдин арада авай жагъун я. Чи чӀехивал садавни гьич къведай туш, дадмишайла авайди я чахъ гьунар. Тан кӀеви яз ялайтӀани хадай туш, квез виридаз машгьур тар я тӀвар жумар. ЛупӀ-лупӀарна чумал таран вилери. Зи хилекай аялни кваз куьз жеда, амма пешер галукьайла япарихъ, пакамалай няналди куьз гуз жеда. Зун кӀеви я, гатфаралди амукьда. Дадмиш тавур кас амани зи кцик? Гад акъатда, зулун йикъар алукьда, машгъул жеда бадеяр зал кутаз цик. Машмаш тарцик шел акатна амукьна. Бес гьи гурай за гьар йисуз квез емиш? Гатфарин гьуьм чи кьилерал ацукьна, алван цуьквер ийинди сид саймиш. Зи бегьердал рикӀ алачир кас авач. Алуч тарай явашдиз сес акъатна. Зи емишриз сес къурхувал хас авач. КъвайитӀани чи кьилел марф акатна. Ни чӀанатӀа закай авур дулмаяр, гьадан жаваб гуз жеда тек са завай. Тарай емиш тӀвар язва зи хурмаяр, лап ракъиниз ухшар авай са вавай. Ни атӀайтӀа зи емишар таралай, гьадан гъилер гьатта михьиз никӀеда. Ийиз тариф анжул тар нигаравай, тӀуьр касдин сив жеда лугьуз виртӀеда. Зун кьуьзуь я, яшарни зи 120. Юкь агъузна акъвазнавай хатрут тар. Зи дувулри кьунва кӀевиз чилин къат, гьамишалугъ амукьдайвал вичин тӀар. Чандардавай чӀередихъ къал акатна. Чаз и бегьер гузвайди лавуж я. Фагьум ая, сад садав куьн агатна. Цаваралай сад тир алай авуч я. Кам вегьена, гьахьна багъдиз багъманчи, гьар са тарциз дикъетдивди килигна. Алукь тавуй бахчадал вил яман чи. ГьакӀ лагьана, хилехъ са къван килигна. Хайи ватан, ви тарихдихъ амал авай, хьуй рухваяр камал авай. Сулейманан хайи ери, кьабул ая мугьман вири. Къацу багълар, кӀамар авай, лезги нехиш гамар авай. Мецел ала ийиз тариф, хайи ватан тахьуй зайиф. Шегьре муькъвер бине авай, ричал ятар чешне авай. Мецел ала ийиз тариф, хайи ватан тахьуй зайиф. Къелемрин багъ, бустан авай, чуьнгуьрдин дуст, устад авай. Мецел ала ийиз тариф, хайи ватан тахьуй зайиф. Берекатлу чуьлер авай, къуьлуьв ацӀай чилер авай. Мецел ала ийиз тариф, хайи ватан тахьуй зайиф. Дагъустанда гьуьрмет авай, чи район я девлет авай. Мецел ала ийиз тариф, хайи ватан тахьуй зайиф. Гьуьрметлу юлдашар, ингье гатфар алукьнава. Тарари, тамари цӀийи либас алукьнава. Гатфариз акӀурай къелемди зулуз чаз емишар гуда. Чи ерияр мадни аваданлу, бегьерлу, берекатлу жеда. Чи буржи, азиз тир дустар, тӀебиат хуьн ва ам хъсанарун я. Ша чна тӀебиат хуьн. Бахт — им инсан тӀебиатдихъ галаз рахун, ам акун, адахъ галаз кӀвалах авун я, лагьанай чаз Лев Николаевич Толстоя. Ша чна, азиз дустар, тӀебиат хуьн.